veuve. La mer est endormie, et le vent semé par les champs des bleuets, des thym et des lavandes. Sur la falaise, il fait un beau soleil de mai. Il fait un beau soleil de mai le long des landes. Dans l'air, la brisée douce est faite seulement pour emporter au flot les senteurs de la rive, tandis que les oiseaux s'envolent lourdement des rocs à fleurs de grève où la marée arrive. Ah, le beau temps, le beau soleil, entendez-vous tout au loin, par-delà le sable qui scintille, la bombarde qui chante avec les binious. C'est si loin qu'on dirait un enfant qui babille. C'est la noce qui vient, la noce de Névo, marin dont l'âme est bonne et dont la tête est haute. Il épouse Marie, et ce n'est pas nouveau, car déjà tout petit, il pêchait côte à côte. Marie naïque est grande, ses cheveux sont noirs, l'air a bruni, le sang qui colore ses lèvres. Elle est naïve encore, et s'endort tous les soirs, sans crainte des langueurs et sans souci des fièvres. Vous les verrez passer, ils ont le front joyeux, ayant au fond du cœur la grande paix des grèves. Vous les verrez, ils ont la franchise des yeux, et, la main dans la main, ils font les mêmes rêves. Ils rêvent d'une barque et d'une humble maison. L'homme continuera la pêche coutumière, mais comme il n'ira pas plus loin que l'horizon, Naïk verra la barque et Névo la chaumière. Il rêve d'un jardin bien clôturé de houx, avec la mer au bas éclaboussant d'écume, les bandes des fraisiers, les carrés de choux, de bons choux dont la soupe en bouillant se parfume. Il rêve de petits, gais comme des pinsons, avec les cheveux drus et la figure rose, auquel on donnera, pour jouer, des poissons, quand Névo reviendra de la pêche, à nuit close. Et le cortège va derrière ces rêveurs, s'allongeant, s'égrenant, et plein de gaieté franche. Par ce beau temps, il garde de douce ferveur, si bien que les chapeaux sont près des coiffes blanches. Quant aux vieux de la noce, autrefois amoureux, maintenant discoureurs et graves personnages, ils bavardent sans trêve et se disent entre eux qu'ils voudraient bien aussi parfois être moins sages. La mer est endormie, et le vent se met par les champs des bleuets, des thym et des lavandes. Sur la falaise, il fait un beau soleil de mai. Il fait un beau soleil de mai le long des landes. Les mois noirs sont venus, et c'est la nuit des morts. Mettez du bois dans l'âtre et soufflez sur les flammes. Bercez bien vos petits, pour chasser les sorts. Signez-vous longuement, car c'est la nuit des âmes. Les trépassés s'en vont des tombeaux, plus nombreux que les récifs jetés parmi la mer profonde, que les feuilles des bois au fond des chemins creux, plus nombreux que les jours depuis les temps du monde. Les uns iront revoir les champs qu'ils ont semés, où croissent maintenant des blés qu'un autre emporte. Et les autres iront, où le gîte ont aimé, s'asseoir pour un instant sur le banc de la porte. Ils sont partout, les morts. Ils pleurent dans les vents. C'est leur voix qu'on entend se plaindre sur les chaumes. Et le long des grands mâts au cordage mouvant, dont les voiles s'en vont par morceaux. Blancs fantômes. Cette nuit, la mer hurle au front chauve des rocs. Le sable emporté roule dans les rafales qui soulèvent les flots en formidable choc. Et dans les voix des mers sont des voix sépulcrales. Ils sont partout, les morts, dans les joncs frémissants, dans les tours où la pierre a d'étranges murmures, dans les dolmens vieillis, dans les landiers naissants, dans le clameur des airs et le cri des ramures.
Est-ce une ombre qui marche ainsi le long du flot, avec un voile noir argenté par la lune? Est-ce une âme échappée au corps d'un matelot, que, cette nuit, la mer a poussé vers la dune? Est-ce l'esprit flottant de quelque trépassé, dont un frêle bateau jadis berçait la vie, et qui s'est échappé de son tombeau glacé, pour tendre au bruit des vents son oreille ravie? L'ombre noire a marché jusqu'au dernier récif, que font gémir les flots sous leurs rudes étreintes. Et là, se cramponnant au flanc des rocs massifs, l'ombre pleure, et voici ce que disent ses plaintes. Oh mon époux, si tendre et si bon que j'aimais, cette nuit, j'ai marché sans rencontrer ton âme. Cher époux que mes yeux ne reverront jamais, en quel endroit profond dors-tu sous l'onde infâme? La mer n'a pas rendu ton pauvre corps joli. Avec de longs baisers, j'aurais clos ta paupière. J'aurais fleuri ta tombe, et nous aurions parlé. Toi, sous les fleurs, et moi, le front contre la pierre. Tendre époux que j'aimais, je serai vite à toi. J'ai pleuré tout mon cœur, et je me sens très lasse. Ô mort, viens me saisir en cette nuit d'effroi. Esprit, lequel de vous veut me donner sa place? Et l'ombre se dressa dans le vent et la nuit. Elle prit sous son voile un bouquet de bruyère, et, malgré le fracas des houles ou long bruit, on entendit ces mots lents comme des prières. Ô flots qui rencontrez parfois, sous le ciel lourd, les cadavres perdus au sein des mers désertes, je vous jette ces fleurs pour les porter, un jour, à l'époux endormi parmi les algues vertes. Ô bruyère, allez vers l'époux tant aimé. Parlez de notre noce où la joie était grande, de nos rêves passés du soleil de mai, qui baignait de clarté notre cœur et la lande. Car l'ombre était naïque, la femme de Névo. L'homme n'en revint pas un jour à la mer haute. Depuis, Naïk se meurt. Et ce n'est pas nouveau, car ils avaient rêvé de vivre côte à côte.